Pak dulu.
Mola tema di hamuna pergocin nami di bagasa tikyon. Asa marsobahami tua mata de bata dohot tua kasituan na torok asa beda mama godang sobai. Nami, dumubi di hamuna buru nami, adong penon waktu tu hamuna, kami maju bergerak. Asa lihat panggabi lihat perhorasan di hamuna perguci nami, asa beda mengma godang liati, songonedok ni nama tuan ni tarik hotor binata lima ngaliati. Isok kami nang menggodang manortor, buat godang lihat, dapat terdamang. Jadi tak buat dos neroha di sipi tu godang itu hita do bamba godang siu asa tak buat tak dagun lu mobi hamin amar-amarang bi molo tu ngadok kami kapangalahon nami nahurang dia do pada debata asa mana mahami mangapul-apul asa pedang mamajo godang siu ki halaki pa itu lumata siu kate kita